Good evening. Welcome to Meisum, Derson. Hello, thank you so much for having me. Aja Derson, achon thangchang Tribal Guru da ana co-founder sālaga launch sāhaira e-commerce platform akha. Currently now he is the buyer agent at Farid Consultant, Bangalore, and earlier he was a digital marketer at Dentsu Aegis Network. Sacred Heart li tamsāya, kala Bangalore wui Saint Joseph Bangalore li tamsāya. Aja khanuithotwui ngachaili, hithāda Tangkhulwui ngachailiva khare e-commerce platform nei da khuiya. Congratulations on launching this new company, Tribal Guru. Kha chi mavāranglaga nana matailāk eina real estate li nana arui agent sāda khalei. Matailāk eina ithum miyurbing vangva ina kaptingliva hiya challenging sālāk kahai profession akhana da khuiya. Ina nana hiwui experience kala hi kathāda nana otram hi sāphok, teokha share sāmikhala? Okay. Yeah. Khare sāda Vareli ningshi, hikathā atam kharam hi vang yang. Yes. Kha meili nali kachungkha Meisumli ningshilei. Mathālāk eina introduce sāmikahai kala, nashi platform li welcome sālāk eina hili rāzangmilu, or kala hili khararchan sāngarumsa, hili Meisum pamngarumsa da okmi vang ningshi kachungkha phongshokdalei. Kala ishi Tribal Guru vang eina nali Meisum pashili regards kachungkha milei chi hāngmihaolu. Meisumli yang. Ya, khare sāda ara real estate wui yang. Yes. Ya, i hi Bangalore li zingkum 6 pamhaira. Ya, kala ina real estate li mashunga. Arui real estate li inala iwui experience eina hāngsai khamei. Real estate hi ina hili agent sāda khalei hi challenging sālāk kahai profession akhana kaji hi inala hili ikhalattala shākhi sādalei yang. Chieina real estate li kazang tharan, i hili kachāng kathum shikha training mi. How to be a real estate agent and kashok kazang or hiwui industry matangli mathālāk eina background, hili mathālāk eina hāngmi, kala guide la mathālāk eina sāi. Kala ina, i hi sales background li or marketing background li leisālala, ina real estate li rākazang tharan, hiwui mindset chi shift mathālāk eina sāi. Sales wui matanglila yang. Hili kharā tharan, shim khuiyor, kathāda real estate agent ni, real estate agent na sārakhala chi tharan, or kathāda successful sālāk kahai professional salesperson sārakhala chi tharan, it's not about me selling house, but it's about me selling myself to my clients yang. Ina kathāda sākha customer bing ningchonmipaira, or client ni kathāda sākha athumwui financial goal chi ungshungra, or kathāda sākha i hi, ina shimpa khuiyor pa maningla, i khalatta i khuiyor yang, iwui, i hi khipākhala, or i hi kachi kathā mikhala, or iwui personality kathākhala, or ina clients li ngachonmingailāk eina, or ngachonngai rereo eina ngachonda leila, kaji chi, katonga kaji, ashamba lastly, last and first liva, i khalatta khuiyor sāsai yang. Ya, chieina ara zatram mamanda, i hi arui, iwui haophok eina, i hi first liva, i hi commercial lila zangsā, residential la zangsā, laga plot la zangsai. Iwui, ishāvānala, katongli exposure sākhuiranu da yang. Ishāvāli ningshi kachungkha phongshok, ningshi kachungkha mingai ana hithāda iwui potential chi theilaga thāda, hikathā industry li expose sālaga, ili mathālāk eina atam chida, guide sāmi, mentor sāmi khami vang yang. Chieina chi zatrashung mamanda i hi kachāng akha tangkhai shikhava, hithāda katongkha real estate, katongkhali, real estate industry katongkhali mix up sālaga chi, thāda chi katongli explore sāngasakla yang. Chi tamkhui kahai tharan, ili hiwui thili, iwui, ina miksang, ishāvāna na kali sāngaikhala chieina, ina chili iwui proposal i hi residential area li buyers agent na sāngai, laga i hi professional salesperson onngai, da ina ishāvāli mathālāk eina proposal miksang tharan, ishāvānala mathālāk eina accept sāda, okay. Thākha na hi, hili Bangalore li leida khalei, Whitefield li leida khalei, Whitefield li leida khalei, Prestige Lakeside Habitat da yang. Yeah. Hili iwui proposal hi accept sāmida i hi chili ot sārāshungda lei. Okay. Yes, kala chili ina ot sā tharan mai challenges thikla samphangmei hiwui, i azakla ithumwui khangachā ithum azak hi ithumli hena sokhami ni chorma. Sokhami kala thāla Mili khavā tharanva, kateokha chiwui balance kasā chi yang, balance sā chila samphangai. Chieina i khalattala challenges la samphang papam. Chieina iwui vangva thāda chila, kathā sākha phāmeira, kathā sākha phāmeira, or kathā sākha mili ngahāntheimeira, or kathā sākha mili networking sā mathāmeida sāra. Ina chi khavā tharan, ina athumli samphang tharan, mai atam chida athumla ili thāda acceptable sālāk kahai situation va mangsāmana. Chieina ina atam chida i hi khavā tharan, kathā sākha i yaruina, kathā sākha i hi stand out sāra, or kathā sākha mili khararchan sā tharan, more approachable, I mean, and attitude, iwui attitude la, or mili vāsamphang tharanla, kathā sākha kali khada ina hāngda khalei hi deny masāngasakmara, or kathā sākha athumli ina hāngda khalei hi nganāngasakra. Kajiva hi ila atam chida i khalatta prepare sāshon china. Thāda always out of box eina zatshon china i khalatta yang. Ningchukla thāda hāng i thāda i khalatta ningthalai nang sai ka thāda every time excel sāphungra kaji iwui ningli zanghaina na. That's great. Kathā sākha ina excel sāphungra, or mina sāda khalei chila, chilila kateokha inala mathāmeida sāra, or yaruili khangahān atamlila kateokha. Chieina hithāda sā tharan, ili so far ina call, phone li khangahān tharanla, i hi phone li khangahān tharan, or iwui clients li ina serve sā tharanla, feedback khamathā samphangai. Chiva chi yang, chieina kali khada sales li cold calling sākha, kachikathā mi hili cold calling sāda khalei or real estate li sāda khaleibing. Hiwui, arui Wolf of Wall Street wui, chiwui, ana scene, chiwui scene wui chi try sāyanglu da hāngngai. Now, coming to, yes, nawui Tribal Cool, yang, the main reason why you are here is because of your Tribal Cool. I nana kathāda rāhaophok, kala na real estate wui agent sālaga, like, is it because the market is not good, so you are shifting the alternative sāda na sākahai da sāka, or are you going in full on into this company? What is your, like, objectives? Okay, ningshilāk haira my question chiwui vang. Yes, arui hi Tribal Co hi, hi mata hi azakum September kachāngli first hiwui hi born kasāna jihaora. September kachāngli hiwui Tangkhul Christian Fellowship Bangalore da hili leida khalei Saint Joseph li hiwui church service shokhailaga kashok tharan ithum sonao hi arui ina ot sāngarumki kaji ot sāngarumda khalei machine room thao ali samphangda yang chi. Yes. Church li ina iwui sonao, mashilāk kahai sonao, Thanganing hi ini hi kashok tharan ala gari park sāsāda chili samphangda ini thāda chi ithumwui kashai kashak kathāwui or North East wui kashai kashak hikathā samphangda lei or so far hikathāda zatda lei chi idea nao teowa share sā tharan chili ini direct click sākhui kahaina chi idea chi. Okay. Hithāra chi yang, chieina anala chi, chi chang naoli ngahānlaga hunakha khararchan sākhavā tharan, hunakha khararchan sākhavā tharan, ina anala, ithāona achar arhon hi, mango achar hi, kali, na kali, na shai kali samphang or na lo shai hi chi kali samphang khala, da ina ana ili ngahānlei. Chieina ina, ithāo, iya mango achar va khalo malo shailākngai. Kha, kali kathāda lo, mina va mishaira. Kha, kali kathāda lo nishi chiva hiwui North East shop thik leilei chili vāngahānyangra. Or maningakha, thāda katei shimshong wui eina chokāngsera da ina ali hāngchin hoyang. Assam sāngaroklaga i Assam sālaga ngahānkā sāna li. Chieina anala, ithāo yarui cham hi North East, aya cham hi, i hi North East shop li tālaga ina khangahān tharan, hikathā hi demand chākha maleimana da hāngda lei. Laga inala khangahān tharan, hi demand wui athishurla khuikā papamei kala hikathāwui thāda process food sākahai kathā hi, achar thāwui type hi, chākha ithum hi demand, ithumwui shong eina chākha demand arui maleilei kajiva va hi kateiwui market lila samphanghao, or hili, Bangalore la semda khalei company thik leihaokida India li yang, chikathāwui eina shichinna da hāngchinhao. Chieina okay, chieina anala chi hāngchinhao. Thākha, ya, ina ana hāngda khalei, ana hānghao chili. Yes, ithāo ina hāngda khalei chi china chi. Arui, ini hi shimshongwui ot or ithumwui organic products or organic local processed food chi sā, ithum mi shichinsei chilala, arui nana hāngda khalei thāda North East shop li samphang, akha samphanghaira or ara hi yaruinala, mathālāk eina market exposure maleithu, or mathālāk eina marketing sāmithu kida yaruina hi matheina. Kaji hi inina chi anala chili ini khararchan sāvālaga anala chili khangna. Arui, Yes, arui kalikhada shimshongwui eina khuikāsi chiva, atamla zangluira, laga pheisāla zangluira, laga chiwui tungli minala vāchomiluira. Thākha money, time and efforts hi everything. Hi katonga kazang tharan extra expenditure rāta sālui kahai sāna hi. Khot kashok tharan ma, kateitei khot, yeah, khot kashok tharan ma yang. Yeah. Yes, chieina, no, ina, yeah. Naniwui hi, because I wanted to ask a few things, nawui business model hi, because this is not a conventional business model, yang. Hili, matailāk eina business model structure, transaction, khangateitei chi marangakha, ina ngahānngai kava, nani khaniwui thāda casual conversation eina haokaphok kajiakha, you did a proper market research. Kathāda, okay, okay. What was the decision rule? Correct, correct. Yeah, arui ina, yeah, ina arui hāngda khalei chi, arui chi kateokha ishiwui ini first samphangwui ina kateokha kachung, chi kachungda hāngngaira arui chi. Yeah, arui ina hāngda khalei thāda mai. Yes, firstly, ini hi chāda chiwui eina ungkahaina casual conversation chi. Okay, thākha ini hi next, ini hi meet up sāphunghaosa, chikahaina amingla, chātamli maleiranga amingla, khikhala maleilākranga. Yeah. Chieina ini khalatta market research sā, laga issue, iva hina, i hi ningthalai hāngra, i hi North East liva company va startup sāra kaji hi. Iwui atam kasāngkha ina chi phaningngai sāna yang. Chieina i hi North East wui market research va i hi, kaji zingkum kathum kānnai sāi sājina i hi. Okay. Chieina market research va hiva North East na khi darkar sālei or ithumwui akhon millennials bingna. Kajiva va North ayarli or main consumer hi ithum hi millennials sāngaomo yang. Laga shokda khalei or tolop zāda khalei, mathālāk eina athumli kachikathā athum product introduce sāra khalei chiva chi ina market research sāo sāo. Chieina ini hi, okay, thākha, chieina inala iwui market research chila alila ina, ala share sā, laga ini sit down sālaga, chili awui, ana market, awui market research la khuira, laga ini market research awui eina khuira, iwui eina khuira, laga market research module kathum, inina module khani chi khuiralaga market research module akha semkhui haina inina. Okay. So far, yang, yeah. Then, okay, thākha iniwui hi, hikathāna, or hikathā mina hi darkar sāna, kaji hi semkhui kahaina yang. Yeah, laga arui ina, nana ngahānkai thāda ina continue sālāk haoka mai. Arui, yes, Tribal Co hi e-commerce brand na. E-commerce brand, kala ishi hi apps, kala website, kala social account li products hi yonmira yang. Laga ishiwui mission vana, ishiwui mission na to promote, to empower tribal through promotion of tribal lifestyle and products kajina yang. Inina machuk machuklaga, hina phāmeikapra kaji hi. Thāda line sentence akha eina to empower tribal through promotion of tribal lifestyle and products da yang. Laga inina hi katongkha ini market research kasā kala iniwui theikhavā, or iniwui vision, mission chihaora. Hi khiwuivang eina exist sāhaokhala jilaga hi, yaruili theingasakngai ina. Khiwuivang eina exist sāhaokhala jilaga hi, ithumwui shong local business run sāda khalei, or artisan sāda khalei, or ithumwui handicraft. Ithum hi kathā sākha market mathālāk eina potential, iniwui market research wui athishurda hi huge market leida khaleina hi. Yeah. Ithumwui mivang maningla hili leida khalei, India wui mi, or kala ayarwui minala hi ithumwui hi sustainable products la kachungkha zanghao, or kala ithumwui organics la sāpamhao, chieina hi yaruina huge market leilei kaji hi, ya, chi iniwui shong eina research wui athishurda chi samphangda lei, ya. Okay, kha nawui business model structure li, nanava, you are not going to open a production center by yourself, maningla. Correct, kha, correct. Business partner leira, for example, and then now, nawui hili transaction or hiwui structures bing hi shimva kathāda operate sāra, nana kathā khiwui role kathāda sādalei, investors kathāda lei, teokha share masāpaira. Okay. Okay, next year mai. Yes, arui nana hāngda khalei thāda. Ini hi, iniwui, so far inina matailāk eina sāda khalei, inina exist khaleilaga kasā pava, artisans bing, solopreneurs bing, entrepreneurs bing, or hiwui handicraft sāda khaleibing, or laga hi business run sāda khaleibing hi athumli ngasākha marketing support milaga, athum hi business hi smooth business run sāngasakra, kala smooth business sāngarā tharan athumli mathālāk eina athum khalattala, athum business scale sāngasaklaga athumwui own team la kasem chili ini ngachonsei. Laga athumnala, naoda chāda semtharan, ithumwui marketing support no, darkar sākha ithumna ngachon, kha athumwui team leikahai tharan athum khalattala successful sālaga eina smooth run chi sākhavai, inina business solution chi mi, khuirāmisa kaji iniwui yang, iniwui Thāda matailāk iniwui kahaiva services, marketing services solution. Yang. Correct, amei. Okay. Yeah. Kha, ara chāmsāda shimshongwui producer sākhana, if he wanted to be a partner of your business, Tribal Go li, what are certain requirements? Nawui shong eina, Okay. Shong eina. Yes, thank you. Arui hi, yes, matailāk eina hi issue apps hi, khila apps hi launch sāhaiakhava, hi hakmeikap kaji, hi North East li digitization kaji hi rāhaokina hi. Yeah. Athum hi GST la darkar sāhaoki da yang. Yes. Athum hi chi, yeah, chieina athumwui business la mathālāk eina register sā. Chithāhaokida, laga hi khuikharā tharan issue apps li katong register sābing, or sellers bing no, sellers bing, laga business run sāda khaleibing hi, mathālāk eina kashap eina tangda athumli, kashap eina tangda athumli GST hi register sāngasaksa, company bing hi register sākhavai sāsa kaji hi iniwui yang. Chieina in the long run or in the coming months and years liva, North East hi mathālāk eina iniwui shong einala, iniwui ot kasā hi einala, digitization hi kharāra kaji hi iniwui shitkasang kala kachihānna. Laga, yes, arui hiwui, iniwui hi, arui athumwui, inina yaruili partners kasā or collaborate kasā or business bingwui vang marketing solution services chimang maningla rārāda khalei kathākwui alungli inila, iniwui products hila, iniwui products la launch sākhavai sāda yang, Tribal Go wui own products yang. Okay. Chieina, yeah, inila, inina kasai khamachuk tharan, okay, iniwui market research sākahai or inina so far, inina Tribal Go hi mathālāk eina in the long run liva mathālāk eina ungshung vāshungra kaji hi iniwui shitkasang leira hi. Laga inina leida khalei hili ara North East shop la leingarok sāhaokida, in every major cities, laga in every states li, North East states la North East shop hi leingarok sāhaokida ara hi athumli mathālāk eina collaborate sālaga hili leida khalei Ukhrul mangli maningla North East li business run sāda khalei katongkha athum market hi kashap eina tangda ayarwui India katongkhali major cities North East shop leida khaleibing chili kashap eina tangda store experience chila athumli haimikhavai sāda lei yang, customers bingwui vang yang. Kala online lila, online li ishina sāki kajina online li athumwuila samphangra, kala ishiwui online li apps li rākta tharan ishiwui exclusive products la haimikhavai khangan sāda lei. Okay. Chieina thāda both, khida offline and store experience chila mathālāk eina, yeah, yaruiwui vang chi mathālāk eina provide sāmikhavai khangan sāda lei. Okay. Achonthang, it's been a month now, hi pre-launch kasā. So maybe you must have felt certain pulse of the market. Maybe your transaction kathā maraoli, kathāda zatpāpai maraoli kaji da. We cannot decide now. It'll take for maybe 2-3 years also, even for us to really understand and the hiwui, hi like sāhi. Kha nana, achiwui 1-2 months wui alung hili thāda, kateokha experience sā, hiwui pulse kateokha check sākhayang chi thāda, nawui opinion, nawui experience teokha share sāmikila. Okay, ningshire. Arui, yes, inina, arui pre-launch kasāli ini hi chunglāk eina arui brand hānglāksei kha, hili fast food akha neighborhood da, ashiwui vang ot kateo sāmida lei inina yang. Okay. Kala hili, yeah, hili leida khalei, Bangalore la leida khalei. Arui North East shop akha, ashiwui vangla inina ot, thāda ishiwui, arui partnership masāchaorangkhala thāda ashiwui vangla inina kashok zangli ashiwui business hikathā sākha or ashiwui operations hikathā sākha smooth sālāk eina run sāpaira khala, sāpaira, or ininala chi ali business solution chi kateokha ali chi testing sāda khaleina yang. Okay. Chieina so far a hi mai ngavengmeida lei, da ana hāngda lei. Ana awui hila masāngla register sāhaokina awui kam, hili North East shop hi yang. Chieina Ukhrulli, yeah. Ukhrulli eina aniwui, so far aniwui eina pre-launch kasāli company khani, ani hi so far kasā tharan, yes. Yaruiwui shong einala, ithumwui shong hi hānglāksei kha, thāda, mai arui cities pāliva, hi awui business run sāda khalei pāliva, yaruiva mathālāk eina accept sāda lei kajiva ila cities li pamhao, Laga hili kashok zangpa chi ina teokha, hipa hi leva ina theokida, laga awui experience chi ini share sālaga, ini run kasā tharan, inina awui operation chi, inina testing sā tharan, awui vang successful sālāk eina aruiva run sādalei yang. Okay. Kha arui hiwui neighborhood wui pa hi, ya, hiwui pa hiva arui so far yarui hi, kateokha, mai, awui so far neighborhood wui hi, ini nang zaikhamlaga, so far rāhailiva, yaruiwui expectation einava kateokha khangatei khalei dalei yang. Kajipava ithum pa hi, mai, product samthā sālapai, kha cost effective la yangleo, kha chiwuitungli accessibility la leileo, accessibility jiakha yarui hi ashiwui, ashina yorda khalei chi pandemic atamli sāleokida yaruinala, aja, ya, physically marātheithukida ashiwui chi thāda, so far ashiwui chi thāda zatnā haiva maning, mangsāmana arui hi yang, neighborhood wui yang. Yeah. Kha ishiwui, so far ashiwui eina, ishina feedback kaihiwui eina khanganā tharanva, worth sālāk leida ashiwui kashai kashak chi yang, arui ashiwui hi harsā kathā, laga hoksā kathā kahāng home cooked food na yang. Chieina, ya, inala, chieina ina alila, okay, thākha shimung laga mathālāk eina inina kathā sākha, ithumwui, arui shokrada khalei, ithumwui e-commerce no, or ithumwui brand, Ukhrul shongwui eina local business no, ithum hi, ithumwui lifestyle hi adapt sāmamān, or hito Western lila adapt sāmamān, or ithum even hānglāksa jiakha ithumwui ngashanli leishimeikharda khaleina aruihon atam hi yang. Yeah. Chithāhaokida ara hi opportunities thik leida khaleina, challenges va leisāra. Kha opportunities thik leida khalei hi, opportunity thik leida khalei hi, ithumna mathālāk eina marketing sā tharan, or product chi ara demand hiva leida khaleina. Chieina demand leida khalei hi, ara cost effective sāmeikhar or kateina business strategy mathālāk eina semlaga demand leida khalei chili, needs pa hi create sāki nawui ithum pa hina ara yang. Chieina business run sāki chibing tongkha demand va leidalei. Arui laga Ukhrulli run sāda khaleibing athum hiva, athumna mathālāk eina theilaga hāngsa kha run sāda khaleina athumna yang. Kha demand leida khalei pa chi hailaga needs pa chi create sāra, create sākha business hi mathālāk eina successful sālāk eina run sāpaira kaji iwui so far experience kala iwui shitkasang kala kachihānna yang. Ina makupchaona ranglaga, mathālāk eina iwui, nawui business li thāda study kasā atam tharanli, two very important areas. Akhanava logistics solutions, because nava, you are not into production. Nawui logistics solutions and network kayākha. Kakhaneli, because you would need certain volume of investment for this. Yeah. So, nawui investment, investor pa hi kathāda, how are you going to attract investors kaji akha? Another one is, how are you going to create your network solution, logistics solutions network kaji pa hi? If you can kindly share that. Thank you. Yeah. Nana, ambai, nana remind sāmi vang ningshire. Yes. Logistic and, yeah, arui investors, financial, cash flow, yeah. Very important, yeah, issue business li arui hi important sālāk kahai. Hina, logistic hina mathālāk eina issue business hi successful sāi run sāngasakki. One of the most important, yeah, business and arui cash flow, yeah. Ina logistic wui matangli, ina khare sāda share sākei arui logistic hi, yeah, so far, Ukhrulliva mathālāk eina leida khalei company va maleiranga. Iwui achon thangchamla i hila leisakwui group, WhatsApp group la zangkida chiwuilila, or inala, so far inala, Ukhrulwui rino or Northeast, aruiva Ukhrulwui zangkhaosa Ukhrulwui hi, inala market research sā tharan logistic wui hi mathālāk eina company run sāda khalei aruiva maleiranga yang. Then kashap eina tangda Ukhrul paliva ishi hi, Ukhrul paliva ishina hi provide sāmisa kaji hi ishiwui thāda sāpaikha or mina mi maleisālāk phungsākha or mina kachikathāna thāda run masāshapthukhava kashap eina tangda ishina chi Ukhrulliva logistic hi zangsingmisa kaji hi ishina khangan sāda lei yang. Kha ishiwui hopefully, Kachikathā mi akhana logistic hi mathālāk eina zangsingmishi jiva. Awui business li runo, or ishiwui business li runo, hi mathālāk eina, or leida khalei, Ukhrulli whole market leida khalei, business run sāda khalei hi mathālāk eina run sāra, run sāpaira, or business mathālāk eina scale sāpaira kaji hi yang, market accessibility leikhalei hoda va, hikathā logistic leikhalei hoda va, chiwui mathālāk eina business hi boost sāmi kajina athumna yang. Yeah, sure. Yeah, like, yeah, laga ina, yeah, arui Ukhrulwui va china, laga ina North East kateibingwui va. Yes, so far ina check kasā tharan athum hi every state, or hi leida khalei Nagaland runo, or hivak hivak runo. Ina mention, aming mention masāluiki kha athum hi successful sālāk eina. Apam akhamangluila mi khanina startup sāda khalei leida khaleina. Or hikha, hi local entrepreneurs bingna yang. Or chieina athumli tie up sākhavai khangarān sāda lei, or kaikhali reach out sāhaira, athumwuila positive feedback mathālāk eina samphangda lei, okay, kaji. Chieina athumli ot, yeah, ot mapung phālāk eina run sāvāshapra kaji ishiwui shitkasangna yang. Kala hili leida khalei delivery kathā, or katei brand, big brands bingla ungzang mamanda lei, or Amazon kathā, or, yes, Amazon, so far Amazon va ungzang phokhaina yang. Amazon va ungzang phokhaina thāda ashiwui Ukhrulli thāda mi akhamangna hailaga thāda athumli deliver sāmingasaklaga yang. Yeah, kha ishina mathālāk eina arui ishina tie up sāki kaji, logistically tie up sāki kaji va ishi local entrepreneurs logistic solution provide sāda khalei athumli tie up sāmamanda lei. Yes. Like, yeah, how about your capital investors? Yeah, capital, yes. Very interesting point, yeah. Yeah, capital hi, yes. Ini hi, arui so far, yes. Inina sāda khalei hi, iniwui mission vision, or inina what is Tribal Co about? The inina, ini khalatta question thālāk eina question kasā tharan, or how, what Tribal Co will be in another 2 or 3 years or 5 years down the line. The inina, thālāk eina ini khalatta question, where, when, how, kaji chi inina, and what can we do for society, and what, why inina khina successful sāra kaji tharan, inina question thālāk eina kasā tharan, yes. Inina chi question sā tharan, iniwuilila thāda confident finance wui matangli investors or finance wui matangli boost thāda samphangpaira kajiva hi iniwui kachān leilei yang. So far inina run sāda khalei or iniwui arui hi relaunch sārang or startup sāda khaleiliva, iniwui own pocket money or iniwui own savings eina sāda lei. Ina chieina, in another 6 to 8 months, chi run sāvālaga, hiwui leida khalei, yes, hili leida khalei, mahailāk eina hi Manipur startup li approach sākhavai iniwui business plan la, or iniwui pitch kathāla thāda khangarān mangarān kahaina. Laga in the 6 months li iniwui experience la zingrumlaga, katonga zingrumserlaga, chi mathālāk eina pitch sākhavai khangarān sā, yeah, ashiwui number one, china number one options. Chieina number two options nava, katei loan khuikhavaila aruiva shimkhurwui eina or ngasonaowui shong einala, mathālāk eina athum hi khangachon darkar sākha hāngrāsālu kajiva hi athum shong einala, yeah, athum shong eina ithumna approach masārangakha hithāda sāra ko da kahāng tharan athumnala, cho khangachon darkar sā tharan finance vāva ithumnala kateova contribute sāki kaji athum shong einala, yes, welcome sāda lei yang. Laga number three, arui hi, ini hi investors yang, or angel investors yang, angel investors and angel investors bing hi, ini hi so far ininala pitch sā, iniwui company hi 8, 6 to, thāda zingkum akhava run sāsei. Kajiva hi iniwui, yeah, kajiva hi North East hi mai huge market, everyone knows, even hili big brands leida khaleibing eina tangda no, or every person business run sāra kajibing hi North East liva huge market lei kaji athumli theiserda khaleina yang. Kha inina rural area sāhaokida kathāda khiwuivang inina yaruiwui vang khi samshapra, or khiwuivang ini hi mathālāk eina hithāda iniwui kachāng inina hithāda run sākahai, run sāyanghaira, or hithādala inina zatvāki kaji hiwui thili inina steps khuira kajiva hi yaruila angel investors bing pāli athum kajiva athum pāliva mathālāk eina approach sāki sāhaokida inila chi iniwui experience hi, or ininala kachāng, thāda zingkum akha, kashap eina tangda 8 to 12 months, 8 to 12 months hiva run sāphara kaji hi ini hi, iniwui thāda iniwui khangarān lei chi yang. Okay. Chiwui thili, chiya, chiwui thili athumlila mathālāk eina approach sālaga ya hopefully, options kathum chieina va akhawui eina va thāda mathālāk eina ya run sāvāpaira kaji hi iniwui shitkasang, ya, shitkasang kala kachān lei, ya. In the next 2-3 years, how do you see your TribalCoo going down? Okay, okay. Yes. Hai, arui hi, yes. Arui inina chi question, thik inina question raise sāi hi. And the, hila, ini hi, hikathā business kathāda run sāra khalei, run va masālākranga ini business va. Kha business kathāda run sāra or hikathā business wui subject matangli va ini hiya new, iniwui vang va new subject maningmana. Chieina thāda mina question ngahānser kahai chi ini khalattala katonga ini hi thāda, I mean, mahailāk kahai ini hi hikathā environment exposure sāhaida ini hi hikathā matangli va thāda theisai yang. Chieina down the line chi inala hili 5 years down the line kajiwui hi inina khamachuk tharan, yes, ishiwui khare sāda arui ishiwui, ishin ot sā tharan North East li va mathālāk eina digitization hiwui shuruk, India li rural areas li digitization khuirāra kaji hi iniwui shuruk, hi iniwui shuruk, inila shuruk khuisāra kaji hi iniwui shitsangna. Number 2 li, North East li leida khalei business run sāda khaleibing hi, at least to some extent, athumwui vang, inina marketing solutions mathālāk eina khami tharan, athum hi mathālāk eina, at least to some extent, athum hi business scale mathālāk eina sāsāra kaji shitsangna yang. Laga startup shokrāda khaleibing, hila athumlila, or hili arui, hi entrepreneurs leida khaleibing, athumlila mathālāk eina zangrumlaga, ithum hi e-commerce ranu, or katei ed startup ranu, katei education startup yang, hikathāwuila, or katei katei startup thiklila ngarumlaga, startup hub akha semkhuilaga thāda chi ot zangrumkhavai, laga chi mathālāk eina exposure chi ayarwui milila introduce sāsanglaga, kathāda, arui finance wui shong ranu or investors ranu, hikathā hi chiwui platform akhala semmikhavai machukda lei arui hi. Okay. Laga inina haophok khaleowui eina inina khamachuk, or kala inina thei, inina expect kasā, or kala inina yaruili khiwui vang community li inina khi matailāk eina khuirāmira khalei chilaga, ini hi employment yang, inina employment hi mathālāk eina chi, hiwui shong hi ithumwui leida khalei, ithumwui mi expertise sālāk kahai mi ranu, or expertise sālāk kahai mi chingna hosang ranu, hosanglaga ithumwui youths bing leida khalei, potential sālāk eina leida khaleibing, potential sālāk eina leida khaleibing athumli ngarumda chi employment chi mathālāk eina khuirāmisa chi, ishina, ishiwui company mangli employment khuikharā maningla, ishina business katongkhali ot sākhum tharan athumwui vang at least 1 or 2, 2, 3, 4% hi athumli thāda khuirāmi tharan employment hi, employment opportunity hi thik, thāda opportunity thik leida khalei sāna hi, in every business, mi akha phāsangmi tharan, there are thousands of local entrepreneurs yang, hithākha hi another 1,000 employment, thāda shampat eina hāngsa chi yang, chieina employment. Laga Ukhrulli kalikhada ini hi, Ukhrulli or Imphalli, jose, Ukhrulli or Imphalli ini hi office ungleiakhava, yeah, this will be the one of the best iniwui, inina machuk tharan. Hili leida khalei, hi iniwui kashap eina tangda hi Ukhrul eina or Imphalli, ini hi Ukhrul chi center tākhavai sāda khaleina. Okay. Hi khiwui vang ini hi important, very important sāhaokhala chilaga, internship opportunity hi inina khuirāmiki kajina yang. Okay. School li kāda khaleibing or college li leida khaleibing or thāda youths bingli ranu athumli internship opportunity khami tharan, athumwui skills chi experiment ishiwuili ungrāsangsa, or kala ishinala athumli mathālāk eina train sā or mentor sāmi, laga hikathā tharan kachāng khani or kathum, or athumdala kachāng khani kathum thāda invest masā, athumdala marāshapra sāranu, athumli after school wui thilila, or Saturday or Sunday hili ot rāsangsa ai class 12 kashok tharan, ayarli kashok tharan, or graduation kupkahai tharan, ishiwuili ot thun kamang kasā eina tangdala, hi athumli mathālāk eina hi employable skills hi inina chi mathālāk eina mikhavai khangarān sālei yang. Chieina so far ininala hiwui, iniwui market research kasā, or kala iniwui business model li hiwui internship opportunity yang, hiwui model hi mathālāk eina ini hi aruirui hi, hiwui hi khuirākhavai khangarān sālei chi hi yaruili theingasakngai. Chieina, yes, chieina yaruinala in the coming years, hiwui yaruinala khamachuk tharan employable skills yang, quality education mira laga ishiwuili kharā tharan ishina employable skills hi khami tharan va. I mean, ithum leida khaleibing so far kachungchar va chi masam, chi opportunity masamphangna yang, kha chithāda hi quality education mira, employable skills mira, there'll be another level, younger generation yang shokrada khalei khanuithotbing, there'll be another gender, I mean, they'll be in another level kaji hiya, chiva, yeah, chiva chi mashoimaraona, yeah, chithāda internship opportunity khami tharan yang, yeah, thāda, aruiva, yeah, chieina thāda haisākhamei. Okay, thank you so very much. Nana meisumli rālaga share sākhami vang. It's a privilege. Ithum Tangkhulnaowui ngachaiwui eina e-commerce platform company akha sholaga hithāda ot sāda khalei, hikathā vision leida khalei hi, ithumwui leikasāli, transaction li, business model kachungkha khangachei khuirāra da shitsangai, nana hāngkahai thāda, if we are able to do that. Tangkhaila sāshapni shi kajiva, it would bring a lot of changes, yang, ithumwui economy li khangachei, village level li khangachei kachungkha khuirāra chi shitsangchaowa. Ina azingli Derson wui video hi azingli Derson wui contact number la, or TribalGo wui khikhala link la, Instagram link. Instagram wui link, I'll provide that. Kaikhana business partner ngasāpaiya, logistic solution provide sāpaiya, producer akha ngasāpaiya, packaging solution khuirāpaiya. In many ways, we can partner with this TribalGo. Then naoshinao sāsālapaiya, shimli ava akha sālaga, nawui kathem hanshirai sāsālapaiya, khamakaowui ot sāsālapaiya. In many ways, we can participate in this business model. Chieina iva katomngaiya, yaruilila, investors la, kachikathāna hithāda sāngasakngai da lan heisāngai leikhala chila, that would be great. Chieina, thank you so much. Thank you so much for having me. Thank you so much for coming to Meisum. All the very best.